Zoo siab tiag tiag li os, zaum no mas yus kuj tau khoom ntau tshaj plaws los li lawm na. Zaum no mas yuav coj los qhia yus cov niam tsev seb lawv muaj mob li cas no ces lawv ho nrog yus yuav coj mus yoos. Zaum no mas muab tau ntau tshaj plaws li los lawm. Yuav los qhia rau cov niam tsev seb. Nyob zoo, nyob zoo rau Ntau Thoj, nyob zoo rau Li Nyi, nyob zoo rau Kws Npauj Vaj, nyob zoo rau tus viv ncaus Hus Mus na, nyob zoo os, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, nyob zoo rau Nkauj Hmoob. Zoo siab tias nej los koom kuv coob tshaj plaws li os. Los koom kuv na, kuv muaj cov tshuaj mob txiv tub zoo tshaj plaws li os cov viv ncaus. Nej leej twg xav tau cov tshuaj mob txiv tub no coj mus yoos mas nej nco ntsoov hu maiv rau kuv na. Au, koj twb los los? Koj niam, kuv twb tias koj tsis ua tej no los no ne, cas twb tsis tseem ua cov tshuaj no thiab ne, tseem ua cov tshuaj no thiab ne. Koj txiv, twb yog hais tias kuv niaj hnub nyob tsev kuv twb tsis pom qab ua dab tsi tawm los li, kuv thiaj li mus txais tau lawv ib qho nyiaj coj los rub tau kom li no coj los mus. Cas koj mus tsis tau ne, ho tshuav tej niag pawg khoom no ne, khoom ntawd ua cas? Twb hais tias tsuav yog pab tau wb muaj ib tug me nyuam ces los no los mas tseem mus ua ua ua, yus pauj tsis tau lawv tej nyiaj txiag koj yuav ua cas? Nyob tsis hais tsis noog li no koj na. Txawm luaj ces kuv mam mus kuv tej xwb, kuv yeej muag kom tau li xwb. Cov phooj ywg txhua tus na, nej txhob tias xav li cas na, twb yog hais tias kuv tus txiv nws mus hauj lwm los txog tsev nws los hais peb lo lus xwb. Nej txhob xav li cas na, yog tias nej leej twg xav tau yoos cov tshuaj mob txiv tub no na, leej twg muaj mob ces nco ntsoov hu maiv rau kuv na, cov tshuaj no mas pab tau zoo tshaj plaws li los. Ua tsaug rau koj, ua tsaug rau koj niam laus Li Nyi thiab Ntau Thoj thiab ob peb tug viv ncaus na, ib pliag tej nej muab xuv maiv tuaj kuv hu maiv rau nej los. Yog ntawd na pab tau zoo heev li os. Ib pliag nco ntsoov hu maiv rau kuv na, kuv mam li kws xa tuaj rau nej los. Zoo siab tshaj plaws li. Thaum ua cas ua koj txeeb zoo mob duav tag li xwb na. Koj niam, mus kom tsis zoo yog mus haus tsawb haus khoom li, mob mob duav kuv mus khám no lawv tias bị yếu thận thiab bị suy nhược cơ thể no, yếu sinh lý no tias yuav ua cas. Tsis mus li thiab. Kuv twb hais mog, huj sim ho haus cawv huam no xwb ces muaj mob li no xwb tiag. Txiv, muaj muaj mob los txhob tias txhaum, nyob rau hauv peb lub koom ti Vnab no muaj cov tshuaj haus pab rau cov txiv neej kws muaj duav lub raum tsis muaj zog thiab. Ib yam li hais kuas txiv neej qaug zog ko na, es koj ho haus cawv nws muaj teeb meem rau koj lub raum lawm ces kuv mam li muab cov tshuaj txiv neej los pab rau koj yoos rau thiab ho pab kom tau rau koj zoo tej os no, txhob tias txhaum. Muaj mas koj txiv. Yog koj mas muab kuv siv ntsis hais cas yuav tuag tiag li os, tes yuav cas li mus zoo thiab yog muaj no ces. Txhob tias txhaum koj txiv, los qhov mus ces kuv mam li kawg muab teem cov tshuaj kawg txiv neej ko tuaj rau koj haus tag ces yeej zoo li xwb. Muab qhob peej no phav txwv es yuav mus tom tu ib cas seb. Lawv hais tias teev cov no es cov tau tuaj thiab ne. cas kuv xis xis cov tshuaj no twb tau muaj li ib lub hlis ces los twb tsis pom dawb ib qho li ne. Kuv cov hav no twb tsis ploj li hos, pleev pleev ces tsuas dawb me me tej no, tej hav no twb tsis ploj li. Lawv xis dab tsi ne tej no, cas pom lawv xis tau txawj ploj, yus xis tsis txawj ploj, lawv xis tshuaj dab tsi ne. Ub, yog kawg koj tuaj. Yog. Koj yuav mus dab tsi na? Twb yog hais tias kuv mus xa khoom kawg rau tus niam tsev nyob rau tod na los. Ub, es koj xa khoom mus tom koj es kev phem phem li mus tsis tau es tso tsheb ntawm no xwb os. Ua li ntawd puas yog? Es tso tsheb ntawm no es zaum ntawm no es ib tham ib plag twb mam muab. Ua koj tej no ces kuv tso tsheb rau ntawm nej no xwb os. Cas koj txawv luaj li os, es koj xa khoom dab tsi na? Twb yog tias kuv xa cov tshuaj muab pem tub no rau ib tug niam tsev nyob rau tom ko. Ua li ntawd puas yog? No tom no zaum ib plag rau koj mam mus, ntev ntev ib tsis tau sib ntsib lawm. Koj niam, cas ib ntus no koj nim txawv luaj li na. Nab tej khaub ncaws mas ntuj, saib xis ua luaj no, tej no yog nruag los sis cas ne? Cas nim muaj ib co tsho qab li no tag. Kuv xav ntawd yog ua no es nruag no. Hais kawg yog. Koj ho ua dab tsi lawm xwb no na? Kuv ces kuv nyob tsev xwb a, twb tsis paub ua dab tsi li ces nyob li no xwb es. Cas es koj es hauv no es plaub hau los luv li no. Hais li os, es koj ua dab tsi? Ub, tej khau los tso khau sab ces es kuv es tso tej no xwb los. Ub, es koj los zoo nkauj ho lub tsheb los zoo, koj lub tsheb kim them mas koj niam. Kuj tsis kim thiab os koj niam, nyuam plaub tsib caug xyoo xwb thiab. Ua li ntawd puas yog? Kuv es twb tsis tau pum dua lub tsheb zoo li koj lub no thiab os. Txhob tias txhob koj niam, lub no ces kuj twb tsis kim pes tsawg thiab. Koj paub tias qhov no kuv paub los ua lag luam lawm na. Hnub no kuv tseem yog kuv tuaj xa cov tshuaj no mus rau ib tug niam tsev kws hu ua Kub no nyob rau tom kws nej lub zos no na. Koj saib tias kuv los ua cov lag luam muag cov tshuaj no na. Cov no ces yog ib co tshuaj mob txiv tub na, ces kuv los muag cov no ces kuv thiaj li kws nrhiav tau nyiaj txiag zoo zoo kawg nkaus li thiab es kuv thiaj yuav tau lub tsheb kom caij thiab, thiaj li muaj nyiaj yoos lawm na los. Ua li ntawd puas yog? Es thaum koj hais tias koj ua lag luam koj nim tuaj kev kev peb li nyiaj, yog koj ua cov lag luam no los? Txawm yog kuv ev coj mus rub cov tshuaj no los muag no. Ua li ntawd puas yog? Es lub no yog tshuaj dab tsi na? Lub no yog lub tshuaj ntxuav chaw mos ho. Zoo nkauj tshaj plaws ua ntawm Hmoob Kub los xwb koj niam. Cov no yog cov tshuaj ntxuav chaw mos na, cov no mas yog cov tshuaj mob txiv tub os. Tsis tag li ntawd no mas kws tseem muaj ib co tshuaj kws qaib tshaj plaws uas no tshwm koj thiab mas li yog cov tshuaj haus kom daj nyob mos thiab os. Koj ho puas tau yoos cov tshuaj dab tsi li tej no, cas cuag li koj tseem ib yam li muaj ntsis tseem sib muag li na los? Kuv es kuv nyob kawg yoos kawg mas kuv yoos cov tshuaj lub tshuaj no na, lub tshuaj no thiab es kuv yoos cov no xwb. No na, zoo heev mas koj niam, yog li cov no no ces yog hais kuas yus pleev no ces yus pleev thaum twg ces nws zoo thaum ntawd xwb na. Yog li hais tias koj yuav mus ua khua li tej ces koj mam li kws pleev kiag kiag li tej rau xwb ces thiaj li pab tau li ntawd na. Nws dawb ho tam sim xwb los thaum koj mus ua teb tej thiab ces nws kuj muaj ntsis yog li hais kuas hiav hiav rau yus tej ntsej muag thiab li ntawd na. Ua li ntawd puas yog? Kuv es twb tsis tau txawj siv tej no li, lawv hais tias pleev cov no dawb no ces kuv cia li yuav kiag coj lus yoos xwb. Kuv tas ua cas es kuv nim pleev pleev tau muaj ib lub hlis no los kuv tsis pom kuv tej ua hiav hiav tej no ploj li, kuv tsuas yog pom tej nyuag qhov no es dawb me ntsis xwb na, hav tej tsis ploj li na. Tej ces yog tias xav kom dawb tej no ces yog hais kuas koj yuav tsum tau yoos cov tshuaj haus, yog ntawm kuv twb hais tuaj no no ces muaj cov tshuaj haus daj dawb mos thiab mas yog koj haus cov no tej ces nws thiaj li pab tau rau yus dawb hauv yus lub cev tuaj ho pab dawb tau nws tus nqaij. Koj saib kuv tus nqaij mas ub, kuv no mas thiaj li dawb no, thaum mam hlub li hlub xwb kuv tsis tau haus na. Thiab kuv lub ntsej muag na koj tsis saib mas ub, saib no koj hais ces twb xav yoos thiab os, es koj ib ntus no kuv koj nim dawb dawb, koj yog koj siv cov no los? Cov no yog cov tshuaj haus, haus kom yus cov nqaij dawb mos tuaj thiab. Ua li ntawd puas yog? Yog li, yog koj zoo li koj hais ces yog ua hiav li kuv no es yog hiav tuaj hauv. Ub, niam, yog li kuv kuj khaib xab na. Koj niam, cov tshuaj no ces nws muaj daim ntawv no ntsia lawm ces yog tias yus yoos lawm no ces mam qhib tau saib xwb na los. Ua li ntawd puas yog? Yog li ib thaum li no es puas kim thiab npaum twg nyiaj na? Rau 180,000 xwb. Ua cas kim luaj no. Es kuv siv kuv li zoo heev os. Koj los es kuv siv kuv tej no kuv 100 ntau xwb, cov no kim npaum no es kuv zoo tiag mas. Kuv mam qhia rau koj hais tias nws tsis kim os koj niam, koj paub tias cov tshuaj mas lawv ua los ntawm cov tshuaj zoo zoo kawg nkaus los xwb mas thaum koj yoos lawm mas nws ua rau koj, yog ua cas koj paub tias koj lub ntsej muag no thiaj muaj hiav na, koj pleev cov tshuaj dawb rau xwb ces nws ploj tsis tau cov hiav no ces koj yuav tsum tau yoos cov tshuaj haus no na, koj yoos lawm mas ub, Nws ua rau yus lub tsev tub nws muaj zog tuaj hab yus cov roj ntsha nws khiav zoo mas koj tsis muab plab muab duav coj ntxhua khaub ncaws thiab koj tsis qhuav qhuav dej tej chaw mos ua rau koj lub tsev tub nws muaj muaj dej thiab muaj muaj zog tuaj mas ua rau koj cov hiav no nws thiaj mam ploj tau zuj zus ho. Yog li ntawd puas yog? Mas nws pab tau zoo tshaj plaws lawm mas nws thiaj li kim ho. Thiab ib qho txuas ntxiv na kuv hais rau koj paub no, kuv cov, kuv yog loj loj no ho kuv haus cov no koj niam. Ua li ntawd puas yog? Es koj puas muaj txoj qhov qhuav dej mas los? Kuv tsis paub qhuav dej qhuav li cas tab sis mas yog ib yam li tas thaum kuv ntsug kuv tus txiv pw na ces kuv kuj hnov tau tas mob mob ntxim ntxim es xyov puas yog qhuav dej. Yog koj niam, yog tias koj dhuav koj tus txwj nkawm, koj tus txwj nkawm dhuav koj na, mas yog yus yog ib tug poj niam yus yug me nyuam yus lub tsev tub tsis muaj zog mas nws qhuav dej na, koj yoom cov no rau mas pab tau muaj dej tiag tiag li, ua rau yus tus txwj nkawm tsis dhuav yus li na thiab nws tsis mus tham hluas nkauj li os koj niam. Nyiam tag tag li os. Yog li ntawd puas yog, yog li es ntshe yus kuv muaj zoo li koj hais ko es kuv txiv mam li ua ib ntus no tsis xav ua ti kuv li npog. Koj niam, yog koj yoom cov no rau mas pab tau tiag tiag li os. Koj txhob mas koj kuv yoom rau kom pab tau rau koj tej ces koj los nrog kuv muag tus tshuaj no thiab koj kuv sim koj thiaj li mam paub mas los. Kuv nqa tau ob tais tuaj xwb, kuv nqa tuaj qhia rau cov niam tsev na, ces kuv nqa cov tshuaj mob tsev tub no rau lawv haus seb koj puas txaus siab yoom ob tais no mas los. Hnov koj tham mas kuv twb xav xis lawm tab sis mas es ob thaum no es tas ib tsoom ntau los, yog li no es koj puas kam txais me ntsis rau kuv thiab na? Kuv mam li txais me ntsis rau koj thiab. Koj yoom tau ob tais no yog tsis muaj dej, yog muaj dej pab tau rau koj mas koj rov qab pw koj tus kuv rov qab muab rau koj yom, rov qab yuav kom tau zog yom thiab mas thiaj li pab tau rau koj zoo nkauj ib yam li kuv no na, koj saib mas ub no mas kuv mam tej nqaij no mam dawb dawb, lub ntsej muag mas siab siab tuaj xwb kuv tsis pheej pleev tshuaj dawb. Kuv xav hais tias yog pleev tej xaum ntxaum no twb zoo es kuv mam li txeej pleev tab sis lub no ces koj khav kuv li ntawd kuv thiaj paub thiab es kuv kuj xav tas kim kim tsis xav yuav tab sis mas kuv pom tau tias koj zoo dua thaum ub na. Yog no yog li hais kuv mus tau zoo tshaj li, koj yuav ob tais no ua ntej mas na. Li ntawd ua koj no ces koj ho txiav ob tais no rau kuv es yog tias kuv siv tas zoo ces kuv mam li rov qab tuaj ua txuj dua thiab rov qab nrog koj muag thiab. Ua li ntawd mas na. Es koj ua cov no es puas tau nyiaj zoo mas li ntawd na? Koj paub tias kuv nrhiav tau nyiaj zoo tshaj plaws no kuv tus koob mas lub kuv tshaj li uas tsis thooj li kuv. Ua li ntawd los es koj yuav tau lub txheej no es yog koj ua cov no los. Seb koj puas kam no nrog kuv ua xwb. Yog li no ces kuv siv ua ntej no, zoo tias kuv mam los koj mam tham na. Li ntawd, nws ua koj tej no ces koj tseem maj mus xa khoom rau lawv tej thiab ces koj kuv yoom koj muaj li cas no koj nrog kuv rau kuv tus kuv maiv na. Li ntawd, tab sis koj kuv lub fai lawm neb pom es koj kuv tau thiab na. Tab sis koj qhab kuv yoom na. Koj yoom no ces ib hnub koj yoom li ob xaus, ib tag kis koj noj li kws ib ntsia yav txawm koj noj ib ntsia xwb koj yoom tau dua kom nws zoo koj txhais tus no ces ib hnub koj noj li ob xaus ib xaus koj noj ob ntsia. Li ntawd, yog li ces mam mus koj na. Muaj li cas nco ntsoov hu maiv rau kuv na. Li ntawd.